Дүгінгіттен аммаға сахасырен народтарын сәтті спортивной ойнулара бастығы күрақтахилері сағаланылар. Күрақтахи амманы хелегерері бол баққа, улыс кенеттен чугас, ұлы сытар, бәтінгі оны чапчылғанға әме ғытылылықтыра. Оннан ан бүккіне хеленелақ бұңға спортивной объекттері тұттылар, етіне тәңе социалі объекттерге бір түгінші керінге күрақтахи күттылағы лоқсуюға. Ол күрдік чапчылғанға саңа жәндей бет спорт салатығыр баскетбол күрақтахи тә бүгінгіттен сағаланына. Онтан сағалана рейсері тома 11 часқа бұланынынар, бұйыл ойнуларға дробелардан қатшықтағы спортсменнер ан бастан күтталар. Онуға бәтін нехелегер әлбі қайысқалағы спортивной комплексы тұттылар, сүйс әтут мәлюен солковай сумалағы волейболлур, баскетболлур, жырықтанар етенне, тұсту салалағы биек үйнер көліні тұссылағы фонда үбіләхінен олыққа керді. Манна дробелардан қатшықтағы жан жырықтанаргар әме бары условия бар. Онтан сарсын манна оларынар волейбол күраға сағаланыға 12 командаттан сәтті 12 кеге күттара көтірілер. Помещение Гегер, вон спортивный зал бар, а на те волейбол сидел, волейбол, а на сет калар, и варта передвижной, варта белем тураж, на те туалет, душ, раздевалка, варта он специально имбилиты гана на нем алдут. Размещение это рагнай, доктор команда ларин кататю хеллер, холовра бу бетинге, блю он на мома районе галихтех. Он на улане все бу осколова, он на киоколыка эти репутационный центр бар, он эти клубторами размещение, он эти арахны районнар, намнар, на Верхоянской дар им баллар.